Nos programa Herencia awe televidente ta ku dos persona, un programa kombiná. Un invitado di Kòrsou i unu di Aruba. Nos tabata na Kòrsou aña pasá kaminda nos a papia ku Swinda van den Berg. Esaki den kuadro di entrevistanan ku nos a hasi pa traha e dokumental di Shon Kain. Nos a probechá entrevistá Swinda na e okashon ei den e bario Marie Pampun. Anto aña pasá tambe na Aruba mi tabata di bishita serka Jacoba Verhoeks. Ta un persona di un edat basta avansá kaba pero ta papia tokante su tata ku a subi un barku na Aruba pa bai Santo Domingo pero na kaminda e barku a disparsé. Algu a sosodé kuné i nan ta kalkulá ku ta submarino aleman a ataká e barku aki. E dos personanan aki ta awe den e programa Herencia. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper. Swinda ta den nos programa Inesperá. Nos a bini Kòrsou pa graba Otro entrevista ku Swinda tokante Shon Kain pero mi ripará Swinda ku bo tin 75 aña ke men di bo tin hopi koi konta bo tin un bida importante tras di bo lomo Basta largo. I bo ta un hende ku ta mira programa Herencia tambe regularmente e Van van den Berg ya pero normalmente bo mama ta Mercera. Sí. Imelda. Imelda Mercera. Imelda, kon Imelda a bin Kòrsou? So ta e ta yu Shon Kai, e ta nase na Boneiru. Imelda a bin Kòrsou segun ami a tende e feral ku Imelda a bin Kòrsou p'el a bin buska trabou. Anto e ora el a bin biba serka un famia. Tambe akinan na Kòrsou ku tabata tuma hendenan di Boneiru seka nan na kas pa yuda nan to asina ku el a bin tra na Kòrsou. El a keda biba na Kòrsou. Nunka mas el a bai Boneiru? Si, el ta bai Boneiru si, pa Keiru no. Pa Keiru so. Bon, anto aki bo su fam ta Van den Berg, el a kasa ku Van den Berg. Si. Van den Berg e makamba ta ta? No. Mi tata tambe ta bonoriano. Sí? Mi nunka bin tene fama na Bonaire. Sí, pasobra ku mi tata ta, kon mi ta splika bo? Mi wela di parti tata ta kasá ku Van der Berg. Pasobra mi tata mes su fam di su famianan di parti tata ta goed gedrag. Anto e Van der Berg ta dor ku mi wela a kasa ku Van der Berg, anto mi tata tambe a haña Van der Berg. Ja, boso ta famia di Sholita kende ei? E goed gedrag ei? Si, si. Juan Luis? Si. Sholita, Sholita ta mi tata su tanta. Ta un baluarte di Rincon, Sholita ta ta. Sholita. Hendenan markante. Hendenan ku ta kana kanta. Ten wiri ta tin su wiri semper kana den Rincon. Si, si, si. E beter tambe. E mester ta tei. Kon laga. Pero e mel a traha hopi na Kòrsou pa. Segun el a yega di konta mi ku el a traha den Skalo. El a traha einan den Skalo. Despues el a konosé mi tata, anto nan tabata biba na Fleur de Marie, te den kabesera riba ya. Anto djeinan ami a nanse. Antonse, ora ku mi a nanse, di mes mi mama no a bai traha mas. Mi mama a keda biba na Skalo. E ora e ta ta biba mas serka hende nan famia Balentin mas. Kuantu ruman boso ta? Nos ta shete ruman. Di parti mama ku tata, dos ruman dje afó, nuebe, pa motibu ku mi ta konta ku Nuebe ora nos ta papia, nos ta papia di nuebe ruman. So mi mama tuma e dosnan dje afó tambe, buta huntu ku nos, nos ta ke nos tabata nuebe ruman. Ki trabou boso tata ta tin? Mi tata tabata traha e tempu ei tabata ogen. El a traha te ora el a bai ku penshon. Kon boso a lanta? Ta un famia pober, riku? Meimei. Kon nos a lanta? Nos a lanta masha dushi mes. Nos a lanta masha dushi pasobra nos tabata biba na Skalo. Mi tata ta tin trabou semper. Anto keme nos ta falta nada. So mi wela tambe ta biba na Skalo. Nos ta falta nada. Nos a lanta normal, un gezin normal. Oscaro ta conoci como Flor de Marie tambe pa hopi boneriano cu a biba einan. Sí. Nan a conta mi te hasta cu ta tin un lugar cu ta yama Den Bonaire. Sí, Den Boneiru. Asina nan a yama e pida bario chikí. Boso ta tin contacto hopi cu otro den e den Scalo y cu otro bonerianonan? Sí, pasobra mi ta tin un tanta mas ta biba den Skalo, Cristina. Anto di mes e bida di antes tabata otro. Tur hende konosé tur hende, tur hende ta biba bon ku tur hende. Mi a bai skol na Pietermaai. Di skol di Pietermaai mi a bai Jeanne d'Arc College ku ta E temp ei nan ta yama e huishoudschool. Kaba m'a bay tra. Kon bo tabata komo mucha? Bo ta mucha bon mucha òf Mas òf ménos. Di komentari? Di komentari? Pasobra mi ta. E ari ta sospechoso. Mi ta un tiki bon mucha, un tiki mala mucha. Pero tempu ei ora bo lanta ta tin hopi disiplina na kasa. Si, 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 si. Esei si, respet ta ei semper. Ki bo ta kòrda di tempu skol? Ta ta ainda tempu ta ta seur ta tin òf? Seur. Ami aña seur na skol. Ta tin biseur ku mucha mucha muhé ta bai skol di mucha muhé, mucha hòmber ta bai skol di mucha hòmber. Ke men ta tin skol mesklá. Kon señora ta atendé atendé ku bosonan ta strèng? Sí, p'e tempu ei e tabata streng sí, pero tabata tin disiplina. Bo tin ku bai skol, bo tin ku bai misa, bo tin ku bai padvinderij. Ke men ta ke kosnan ei bo ta wòrdu kriá lantá. Tur hende ta tin rèspèt pa otro. Nos a lanta den un famia katóliko. Katolik, sí. Ta bai misa regular? Sí, sí, bo tin ku bai misa mainta. Ata ora ta kuaresma bo tin ku bai misa tur e kuarenta dia nei. Bo tin ku bai misa mainta promé ku bo bai skol. Kon, kon, kiko, komo bo ta dibertí komo mucha muhé? Lantando ku mucha muhé. Kiko, ami ta ya mucha hòmbernan ta tene subimentu di fli ku tur e kos ei. Mucha muhé den e époka ei na na skalo i ora bo ta lanta. Normal. Bo tambe ta hunga pafó. Ami tabata gusta semper den kaminda tin mucha hòmber pasobra nos ta bai kana subi te na Fort Nassau aya. Ami tabata tin e hòmbernan semper ta un kos so ku mi no ta ta hasi, mi no ta bailando asi. Pasobra mi tata yega tardi, e ta pasa su lenga den kabei pa wak ke a landa, ke a bai landa. Ta wak ke bai, ta salu. Si, pero normal. Di kuenta ke bo boso bai landa? Peligroso no, bo bai landa den klip. Ta kaminda di landa. Pero normal den klip e muchanan sa bai landa? E muchanan ta bai landa den klip. Ke mi a siña landa nunka suina? Mi a siña landa te ora mi ta grandi no landa. Mi landa siña landa ni ora mi a bin biba na Maripampun. Bon, konta mi ora di despues bo a kaba skol, kon a sigui ku suina su bida? Trabou? Si, mi a haña yu trempa, un tiki trempan. Ku kuando ei? Diesocho. Dje tempran, hoy en dia mucha muhé no ta yu mas tempran. No, p'e tempu ei si e ta trempan. Pero da nèt m'a kaba skol tambe, anto m'a bai kuminsá traha. Mama ku tata a aseptá e kos fásil? Sí. Ku bai yu ku diesocho aña? Sí, mi mester a bai traha sí. Paso mi tata bisa ku bo a bai hal dos diploma, bo tin bai traha pa kria pa yuda kria bo. Asina ku mi a kuminsá buska trabou, mi tabata mata yega di traha na Santa Rosa na snack, mi a traha den Punda na. Den un pakus den Punda, djei nan m'a bai, pero kada un kaminda ku mi traha mi tabata traha hopi, hopi aña. M'a traha na Tasty Freeze shete aña, di Tasty Freeze m'a bai traha na Rockwell, tabata tin un Luga na Seri Mahoma Rockwell tambe m'a traha fe ora Rockwell a habri te ora Rockwell a sera. Kiko nan tabata hasi na Rockwell? Electronisch fabriek e tabata traha chip. Ke algo manera Texas Instruments? Si, algo asina. Ta gusta trabou ei? Sí, pero e ta ta trabou i warda. Pero m'a trae ocho aña wel, e ta malo. E ta paga bon tambe? P'e tempu ei sí. Bo bo ta menshoná snack. Snack ta lugar di biaha bo ta di bebementu, nan ta dal nan beter. Pero e snacknan di antes no tabata e snacknan ku tin awor aki. Ta tin monton di hende para na snack. Ta hende ta yega kumpra su kos òf dal su dos serbesnan move. No un tin bochincha na snack, snack ta keda abri. No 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 no. Bo ta trata dje dos or kaba bo ta bai kas. Ya, no di atrako ku kos ei tampoko. Pero mi trabou di snack no a dura hopi. Pa motibu ku ora mi pèrdè un tra un lugá ta antes tambe lugá ta sera so Tasty Freeze tambe mi a traha shete aña despues el a sera. Tasty Freeze ta otro lugá hopi konosí na Kòrsou no? Lugá di kuminda tòg? Sí. Anto di ora Texas. Rockwell a sera, m'a bai traha na New Amsterdam Store den Gomezplein. New Amsterdam ta tambe ta un empresa, ta un negoshi masha konosí. Sa ke ta ei no? Un pi e ta kompleto manera e tabata ta mas, pero nan a sobra un pida sí ainda ku nan ta bende algun kos di oro, e tipo di kosnan, pero nan a e gebou, nan ta usa e gebou grandi mas, nan tin un pida mas, un pida chikitu so ta usa ora aki, pero tambe m'a traha shete aña. Ta un lugar konosí. Ki nan ta bende presis? Awor aki ta prenda mas tantu òf ta. Nan tabata bende prenda, paña di mesa, esun mas popular tabata paña di mesa. Guayabera, kiko mas? Si ta e tempu ei, kèts di mèrk, ke men e kètsnan ku awor aki a bira popular, ta ta haña nan so bo ta ta haña nan. Ken ta doño di Amsterdam Store? Doño di Amsterdam Store ta ta ki fam, mi ta kòrda e fam. Pero mi sa ku ta e hendenan ku tin botika popular ta nan tabata doño di Tasty Freeze tambe. Ta negoshantenan hudiunan ta ta òf ta bo ta kòrda? No, segun mi hudiu si. Anto di Tasty Freeze m'a bai Gomezplein na New Amsterdam Store, despues m'a bai biba na Hulanda. Kon bini? Kon mi bin konta bo kon por bin m'a bini e dia di bai biba na Hulanda, mi tin, mi tabata tin tres yu. Anto mi mes tabata e tempu ei lucha pa e muchanan. Pero mi tabata tin un yu ku e n tabata siña dje bon. Anto tur aña mi tabata bai skol bai puntra nan ku e por hasi un tèst pa mi sa mas òf ménos ta kiko ta e problema ku e no ta siña kapta kos lihe. Anto e n tabata yega na bùrt nunka. Tur aña nan ta bisa mi ta ocho di e skol aki so nan a buska tres di e skol aki tres di otro skol ke men e no tabata yega na beurt. Anto mirando kon situashon a kuminsá bira mi a pensa di mi mes ku mi ta bai buska dilanti pa mi yunan. Anto for di aki mi a regel skol, tèst, tur kos pa e yu, asina ku mi a kita for e trabou bai ku mi yunan. E nan bo ta mira ki importante un yu ta pa su mama, pa bo hasi tur e sakrifisionan. Sí, pasobra bo tin ku wak no, un mucha no, e mucha ta en por yuda ta abo tin ku zòrg p'e. Bo tin ku wak ta kita su problema, pero ora mi a yega Holanda kuné ku el a tèst, e mester a bai un spesiale skol. Pero e skol spesial ku el a bai ei, el a kab'é bon bon, el a bira un yu ku no tabata kon kobra uitkering nunka na Holanda, el a bira. Cosa ta proteisa, tan proteisa ta traha na Hulanda. Ke men e no por a siña di buki, e por a siña ku su mannan. Ke men ku el a hasi, el a keda Kòrsou, nunka e por a yega. L'e siña nèt nèt nada. Bo ta orguyoso di dje? Kon bo laga? Kon bo laga bo bo tende bo tin un yu ku ta tra ku na Kòrsou na en por a wòrdu yuda? Bo mester ta kontentu pasobra el a logra algu tòg. E tabata mi el a bai promé el a bai un lès pa drecha telefon pasa liña di di telefon ke kos asin. Den tur e makamanan ku tabata n'e lès e tabata úniko yu Kòrsou ku a slag tambe. El a keda el a keda biba Hulanda ora aki? Sí, e ta biba na Hulanda. E otro dos yunan? Esun mas grandi a fayesé, esun di dos tambe. ta biba na Hulanda pero aktualmente ta ku fakansi. Esei a traha na Schiphol. Oh, un yu fayesé ta duru? Hopi duru. Aksidente? No. El a na diskubrí ora e ta tin awor ku el a fayesé ku 57 aña nan a diskubrí ku e ta tin kanser na den kabes. Asina ku ora ku Nan a descubrié el a oper'é na Hulanda, pero e malesa ei e ta bai, el a bai tres aña, despues el a sali un otro parti den e cabes. Ke men nos tabata sa cu di su malesa, cu nos no tabata solamente nos no tabata sa cuanto la tempi bida mas e ta tin. Yu homber. Tur tres mi yunan ta mucha homber. Bon tin bon tin e malchi di mucha muhé. No no. Bo por bai na tosi. Sorry. Asina ku e dosnan ta biba. Esun ku a fayesé a disidí ku el a bin fe Hulanda, el a bai biba na Boneiru. Keme ora el a fayesé tabata trahando na Boneiru. Pero ya, bida sigui. Sí, bida tin ku sigui pasobra e ta duru komo mama, pero bida no ta nos ta dirigí. Nos no ta dirigí bida, nos tin ku apseptá poko kos maske ta ku doló, bo ta apsept'é, bo ta Purba konformá bo mes paso lubidá bo no por lubidá nunka mas. O Swinda bo ta bo ta desidente bo ta di Shon Kain nieto di Shon Kain ke men bo aki biba na Kòrsou boso a keda ku un relashon hopi fuerte ku Boneiru ku Rincon komo ta e Rincon? Masha dushi mes masha dushi mes. Awor aki mi kurpa ta hinka so segun mi mi tin un par di luna sin bai Rincon ku mi tin ku bai un di dianan aki. Bo a keda pa lat pa keda bai. Sí, pasobra nos no tabata biba na Kòrsou sin bai Boneiru. Nos tabata bai Boneiru gewoon tin fakansi muchanan ta bai pasa fakansi na Boneiru. Mi tata ta bisa semper e mamanan tin ku traha, muchanan ta bai Boneiru. E bo ta tin amiga tambe na Boneiru hori? Kompla di mes. Awo, su bo a kasa den bo bida? Nunka. Dikon? Dikon? Problema ta koe haña, ta koe buska. Bo ta kere ku kasamentu ta trese problema? Ya suerte bo mester tin. Bo por haña un bon kasadó, pero mi suerte mi ta topa e kasadónan ku ta gaña so ke men ku ta laga dole kabes ta koe buska, ta koe haña. Dole kabes bo ta hañ'é. Bo sa bo ta tuma un remedi, el a kita. Pero bo a buska dole kabes ku homber si. No, no, no. Ata mi ta tin tres homber. Tres yu homber mi ta tin. Esei no ta bo homber? Sigur no. Pero ora ki ya bo edat ta subiendo, 75 aña, bo ta sinti tok falta di ta tin un hende na banda di bo? Si, bo ta sinti esi ora bo ta bira grandi. Pasobra ku ora bo ta bira grandi muchanan a bai fe kas bon por lanta bes nan a kai yu. Bo tin ku laga nan ku nan kas ku nan yunan pa nan sa kiko ta kas kasá ku yu. Pero di bo mes parti bo ta lanta mainta te mesun rutina bo tin. Bo mes. Bo mester bo mester un un hende den cas pa bo a sinti ki pa bo pleita anti ki no. So bo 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 para den spil. Pleitamento tambe ta parti bida. Si ta parti bida ta. Bo bo para den spil pleita bo ku bo mi. Bo mester tin un hende pa bo pulusha un tiki kuné, dal un kofi. Pero mi ta dibertí si. Kiko esena ki bo ta dibertí kuné? Ken ami? Awor aki te pianan ki ta stroba mi. Ami ta bai tur fiesta yu. Balia, gusta balia? Gusta balia, gusta muzik. Bo ta mira ègt bo ta un yu di òf un yu un nietu di Shon Kain. Nan ta bisa ku Shon Kain tambe ta gusta Si, si, anto mi tata tambe tabata muzikant, ke men mi konosé tur muzik. Nos a lanta di un kas ku ta muzik ta den, mi tata a lanta pa toka no. Ta fe mainta e ta kuminsá toka te ora nochi sera. Ku mi mama ta baña, bisti paña bai lag'é. Pasobra e muzik a kans'é. E ta toka instrumènt musikal? E ta den grupo? Mi mama, mi tata tabata toka, tabata bajista. Anto el a toka den San José, Estrella del Caribe, tur e kosnan el a toka den ku Boy Dap. Ke men, nos a lanta ku muzik. I mes por a lanta tambe den e simadan di Shon Kai. Sí, sí, sí. Lanta ku e simadan ku muzik i come back. Ke men a lanta den den e e ambiente ei. Ta p'esei de bes en kuando mi ta sinti falta di Boneiru bèrdat. Bo a pensa nunka di por da bai biba bèk, bai biba bèk no, bai biba na Boneiru? Por lo pronto mi ta pens'é, pasobra mi mama ta na bida ainda. Si mi por a bini for di ora mi a bai ku penshon na Hulanda mi a trata e 65 aña. Ora mi a bai mi a bisa nan ku awor mi ta bai kas bèk, so awor mi trabou ta kuminsá ku mi mama na Kòrsou. Ke men bo tin ta mas serka. Ora nan bisa mi kon kos falta mi mama, mi tin ku bula nuebe ora pa mi yega aki. Ku mi biba aki, anto bo por kore di yega serka dje malie. Pero boso tin mas ruman tòg? Si, pero kasi nos tur ta biba na Hulanda. Ta awor nos ta biniendo un pa un bek. Kada un hende ku bai ku penshon ta bin. Pero nos tur tabata na Hulanda, ta mi ruman homber so tabata na Kòrsou ku mi mama. Boso kuantu boso ta? Bo tin e ruman homber? Kuantu kuantu ruman boso ta? Di mama ku tata, shete. Shete, ok. Bon, tin hopi preparashon ta tumando lugá pa simadan di Shon Kain bin bèk. Bo tambe bo a papia ku bo yera kaba. Bo ta bo ta kontentu, bo ta ansioso pa e fecha yega? Masha ansioso mes. Pa e fecha yega pa mi mira tur mi famianan pa nos bali e simadan shusha pia ku tera antiki yu. E famia Mercera, desendientenan di Shon Kain ta parse un famia hopi uní, no? Sí. E ta un famia ku a biba semper será ku otro. Nos den tur famia tin kos, pero no ta famia habrí fe otro. Manera ami yega fe mi kas, mi ta drenta aki, mi ta kanda bai bin. Gran nan ta biba bo bo tio. Sí. Anto ku bo primonan. Sí. Boso tur a biba den kai aki. No tur, boso diferente boso ta biba den kai aki. Aki ta biba mi tio, ahi ta biba mi mama, ami ta biba dos hanchi mas ahi banda nan, e sobranan ta na Koralsberg. Pasobra nos ta sali di Skalo, nos a bin biba akinan. Ta ki nos a keda. Boso ta tin suerte di haña kas den mesun kaye ki boso boso Sí. tres. Te ainda ora ku un kushina algu e ta invitá otro. Sí, normal. Bo tene ku komida ku tio Andres ki ta kushina ke tu bai. E ta kushina ke tu bai. Esa snack e ta tin. E ta kushina ke tu bai ta hasi tur su konan. Awor ke te bira deputado na Bonaire ya. Deputado di agrikultura. Plantamentu, dam ku konei. Hopi gana mi ta tin no, mi ta bisa bo eerlijk, mi ta tin hopi gana di pasa maske ta un bia mas di mi bida na Boneiru ku e simadan di Boneiru pa mi mak mei ke kòrtamenti maishi, ke kushinamentu mainta trempan, ke komementu. Hopi gana mi tabata tin paden e deseo. Di mak mei ke kos ei un bia mas. Maske ta un bia. Bo ta kòrda shon kain ainda kla kla den momente? Bon bon. Bon bon mi ta kòrda mi wela. Nan ta deskribí e komo un muhé ku karakter fuerte. Sí. Hende di ambiente. Ambiente, e tin mai, e tambe ta kana balia. Ke ben, ta un hende ku mi a mira nunka rabiá. I ku ta tin hopi amor pa mucha tambe, mi no ta komprendé. El a kria diferente ñetu. Diferente ñetu el a kria. E mes tabata birando grandi pero e tatinan semper komo su yunan el a kria nan. Ok, danki pa kombersá ku nos den e programa aki, Swinda. El a bai. El a bai, homo. El a bai, sí, homo. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base, djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos programa ta Herencia. Jacoba, danki pa acepta nos cerca Jacoba kinan pa nos conversa di antes, anto no solamente di antes, di hopi antes, paso 19, 28 ta wega, e tempo ei ya. Ami pensa mes di nasi aina. Manera mi ta bisa tin bia mi ta ni den wesi lomba di mi tata. Jacoba konta mi di Jacoba su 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 bida. Jacoba a lant a nase na Aruba of na Riohacha? Mi a nase na Riohacha, pero mi tata tabatin barco, e barco chikitonan ku ta bai ku negoshi i nos tabata bai bini. Un tempo na Aruba, un tempo na Riohacha. Contami con Riohacha ta ta e temponan ei, dia cu bo a lanta. Wel, e tempo ei Riohacha no ta, no tabata nada grandi, e no tabatin hospital manera awo, tabatin un scol di e soeurnan, e monhanan, y e tempo ei tampoco No tabatin tanto auto, tanto cos. Mas parti e negoshinan tabata na Maicao, un di wahirinan cerca Maicao. Pero dor cu mi tata ta tin barco nos ta bay Puerto Lope, El Pájaro, Manaure, tur e wahirinan, e pida wahiri nos ta bishita. Anto un tempo nos ta na Aruba, un tempo nos ta na Riuacha. Ki sorto di karga e barku tabata hiba? E barku tabata bai djaki ku bibida, whisky, paña, kosnan. I despues ora e baha di Riuacha ta sigui nan ta sigui bai te Panama. Di Panamá nan ta trese tur sorti kos komestible, bonchi, tur kos. I despues pa Aruba nan ta bin. Ses cabrito, cecina, loke nan ta yama cecina ta cabrito seco cu nan ta seca, nan ta bin cu galiña, pisca pa Aruba. Con tabata e tata di Jacoba? Arturo Fernando. Su mama? Su mama tabata yama. Mama di Jacoba? Dime, Maria, Maria Lopez. Tur dos tabata hende di Guajira of no? No, Arturo tabata Arubiano, famia di Macamba, herederonan cu a bin di Den Haag akinan. Pero su mama tabata Arubiano di Savaneta. Su fam ta Verhoeks. Verhoeks. Pasobra mi abuelo, e famianan Verhoek a bin di Hulanda. Nan tabata varios ruman ku a bin biba na Aruba. Nan e Verhoeks aki, el a el a nase na Riohacha of na Aruba? No, na Aruba. Na Aruba. El a bai masha yong mes, e tabata, el a siña kapitan di boto. I e tabata stuur e boto, e ta bai, nan ta bai bini. Ta su mes boto tambe? Si. No, na kas tabatin dos, tres boto, pasobra un tanta tabata kasá ku Juan Marin, venezolano, i e tambe ta tin un boto. I mi abuelo tambe ta tin e boto chikitonan. Tres di e barkonan ta bai bini, bai bini. E famia ei ta tin bon entrada, so hopi negoshi. Well, poko mas o menos p'e tempu esei, bueno, nos no sa kiko ta ku no tabatin. Mi tin impreshon ku ta tin hopi rubiano ku a biba na Riohacha, ma kana huntu ku Cliff mes, nos a kana den Santana di Riohacha, mira kuantu graf tin di famianan Arends, Cruz, ke ben ta tin un grupo grandi nan. Esun ku ta tin barko tambe, Harry, Harry Tromp, tambe ta tin barko. Anto, ya, hopi di e hulandesnan ta ta biba bai bini, bai bini. Kon, kon a koba a lanta? Ke ben di bai skol, bèrdat? Te kuantu aña a koba keda biba na na Riohacha? Wèl, mi, mi oudersnan despues a separá fe otro. Anto un tempu nos ta pasa na Riuacha, un tempu nos ta pasa na Aruba, serka nos famia di banda di tata. Tur e famia di banda di tata tabata biba den un kas grandi grandi ku awe e ta Plaza Daniel Leo. Einan nos tur famia pareu, esakinan ku tres aña tur tabata einan. Anto no ora nos ta na Aruba nos ta bai skol, m'a bai skol m'a risibi tur kos aki na Aruba, pero ora nos bai Colombia tambe nos ta bai skol ayanan seke seurnan. Anto ya nos ta bai bini bai bini pasobra na Colombia Nos tabatin un tanta ku a kria nos, ku tabata wak pa nos. Mi tata tabatin hopi konfiansa den dje, ta laga nos kuné. Anto e ta trese nos bek akinan asina. Kuantu ruman? Dos, dos ruman nos ta, Angelina ku mi. Mi ta mas chikitu, Angelina ta dos aña mas bieu ku mi, pero e ta el a fayesé hopi aña pasá. Ki ki religion ta tin na kas? Katóliko, katóliko del alma. Te awe? Te awe? Kon? Te awe. No, no, no. Despues ku mi a kasa, mi. Mi ta tin problema ku pastor ke kos ei pasobra mi a kasa ku un un meneer ku tabata kasa kaba ku ta tin yu pero e tabata divorsia anto ya e katolik no tabata muchu Kontento. No mi a kambia mi a bira protestant. Laga nos bai bek na e tempu di skol. Ke men skol mas tantu na Aruba, un tiki tambe tòg si na na Colombia. Ta tin hopi diferensha den enseñansa? Wèl, no tantu. Pasobra e tempu na Aruba ta na kusur bo ta bai siña ke kos, ora bo kabi siña bo ta bai siña kose, pinta ku tur e kos e no tabatin manera awor ku tin havo, mavo, kiko kiko. Antes no tabatin e kos ei. Anto mi tabata bai skol banda di misa. Einan mi tabata bai skol. Di misa di Rio aki. Di playa aki nan. Di playa aki. Einan nos tabata bai skol. Jacoba ta siña bon na skol, un bon alumno? Kon? Jacoba ta un bon alumno? Ay si, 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 semper, semper mi ta, mi tabata hopi spierto, hopi. Kiko Jacoba ta pensa, tempu di seur, e seurnan kiko ta pensa di seurnan? Seurnan a hasi bon trabou? Sí, e tempunan a hasi bon trabou ta, ya, ta na grandi, ya na grandi, m'a bin pensa otro forma. Kon, kon otro forma? Ku mi tabata gusta mas e otro religion, mas liber, ku menos tantu kos pa hasi ku tur e. Katolikonan ta tin hopi regla antes. Sí, ta hopi regla. Obispo bo tin ku bai obispo kiko. Awor aki ya tin otro sistema mas liber. Ki tempu Jacoba a disidí di keda biba na Aruba? Kon esei a bin? Ai, esei ta un historia. Ta p'esei mi ta ei pa skucha e historia. Ma bai, mi tabata traha na Botica Aruba. Mi tabatin a sali na estado mi tabatin un mi prome yu, m'a bai ku di tres aña kuné Kòrsou. Gustavo Noel a hiba mi pasobra mi tabata traha na Botica Aruba, pa el a lanta negoshi ayanan tambe. M'a keda biba na Aruba, despues m'a bai Kòrsou mi mama ku mi yu, m'a biba ayanan hopi tempu. M'a bin topa ku di mi kasá kaminda m'a haña tres yu. Despues m'a bai biba di Kòrsou, nos a bai hasi un biaha tur Sur Amerika den un barko, Brasil Maru, i despues di esei el a bisa ta wak unda ta bai keda pasobra e ta bai e tabata traha na gobièrnu di Kòrsou, e ta bai ku frug penshon. Kon yama e kasá? Percy Douglas. E tabata amtenar anto nos a keda hopi aña kasá. Nos a el a gusta Medellín, m'a biba na Medellín. Mi yunan a keda na Medellín, nan a studia djanan. Kuantu yu a nase? Tres, tres. I esun ku mi tabatin tambe a keda studia. Medellín. El, el a keda na Medellín, pero e no a gusta, el a bin Aruba bek. E ora ei Jacob a kasá a keda Ku e tres ku e tres yu. Ba na na Medellín. Na Aruba mes Jacob no a biba hopi aña. No. Na mi hubentut, na mi niñez mi a biba na Aruba. Pero de ya ora ku ya mi tabatin un yu mi bai biba Kòrsou, di Kòrsou mi bai Colombia. E kon kon Aruba tabata e tempu ei? Kontami. Wèl, e tempu ei nos no tabatin nada di loke tin awor, manera mi no konosé Aruba awor. E tempu ei tabata otro. Pero den mi niñez, si, mi tabata na Aruba. Mi, ora mi a bai skol ku tur e kos ei, e, e, mi tabata bai skol, mi tabata otro pa bai, i bo ta bai sekeseurnan, bai siña pinta ku tur e kos ei. Aruba tabata kompletamente diferente fe awor. Restaurant ku ta tin otro norma i balornan tambe, no? Kon edukashon tabata na kas? Ah, esei tabata ègt, ya, semper edukashon ántes, ami ta haña ku ántes bo ta sòru pa eduká, awe muchanan tin muchu libertat, segun mi. Antes muchanan ta sano, bo no tin nada di koe droga, di huma, di nada di e kos ta pasa den bo kabes. I bo tin respet pa tur hende e tempu ei. Bo bisiña ta yama bo, bo tin ku atende, bo tin ku paga atenshon. Nan tabata biba i kompartí mas mihó e tempu ayá ku awor. Nan ta bo ta kompartí ku otro i ya un ta wak pa otro semper. A koba a traha den den Wakoba su bida òf semper semper a ama di kas? No, m'a traha na Botica Aruba tempo mi tabata yong. Na. Cerca famia Noel. Si. Na Aruba, na na Corsou mi no tabata, mi tabatin un negoshi chikito di paña di bebi ke kos, pero despues esei mi no a traha na kas. Ta bai bek tòg e tempu di di Riuacha. Manera mi a bisa ta tin un grupo grandi di Rubiano ta biba einan. Nan ta tin hopi kontakto ku otro? Masha hopi. Hopi nan tabata, nan ta ta mas uní no, antes ku nan ta yuda otro. I ku mi konosé, ku mi ta kòrda, Julio Cruz. Ta mi padrino, e tambe ta tin barco, nan ta cada biaha nan ta parti e mercancia pa e otro barconan, asina. Nan ta nan ta traha hunto cu otro, coopera coopera cu otro. Si. Nan sa tin encuentro hunto, cierto celebracionnan? Ta masha poco pasobra e tempo no e tempo no ta duna no, e barconan tin cu sali bay kico. Ya, tabata difícil. Koba tambe a pasa hopi bia ku e barkunan i pasa laman ku e barkunan? Wèlta den barku nos tin ku bai bini. Nos ta bai sali feriu acha tardi yega Aruba meinta. Tòg hopi, hopi pegá. Sí, sí, Puerto Lopez. Tur tur ta cerca y nan. Puerto Estrella. Puerto Estrella. Nos bai uno a porta. Mari, otro nan tur tur e guajiri nei nos a pasa. Nos a gradeci Clifford Rosa cu a hiba nos eynan tambe ke men nos a conoce e lugar Indiannan Wayuu. Ora cu Jacoba ta eynan, Jacoba ta tin ta ta tin conciencia ta mira e Indiannan ey. Asina mi indiannan semper a pasa tur kaya ta bende konenchi, ta bende tur sorte kosnan, leche, tur kosnan ta kana bende. Indiannan, tanto muhénan manera e hòmbernan ta kana. Ma wak, m'a konosé nan hopi. Nan ta. A kuminsá nan idioma pasobra Guajiri ta otro. Mi no sa e tal di nan, pero. Nos ta, algun di nan tabata papia basta spañó. Mi ta sinti e aksènt spañó, mi ta mi ta tendé serka Jacobo, ke mester ta kita nunka mas. Sí, mi ta kere. Bo a konosé Olga Vásquez? Klaro. Bon, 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 bon amiga di mi, hopi bon amiga. Un hende di e edat aki A pasa den hopi kos. Mi ta pensa por ehèmpel riba Segundo Guera Mundial. Kiko ta e kosnan, kiko ta e rekuerdonan ku Jacoba tin di guera? Rekuerdonan mi tin hopi tristu i alabes tambe m'a pasa hopi kos aki na Aruba, tempu mi tabata na Aruba. Ora ku e supmarinonan presentá subi, nan ta toka e alarma, anto tur hende mester bai skonde. Nan ta sende lus den kas, ta p'e lampinan ke kos. Pero nos kas ta ta pegá ku Marinir Kazèrna. Anto nos ta skonde tras di e kortina pa wak nan tur e aliadonan huntu. Nan ta marcha riba kaya anto ami ku un prima di mi, Aura, nos ta skonde tras di e kortina pa wak nan marcha. Pasobra nos ta tenta esunnan ku e eskosesnan ku ta bisti e sayitanan, nos a ta hari nan dor di e yalusí. Anto hopi biaha ora ku alarma sona tur hende ta kore Bai skonde na Faro, nos famia. Anto Federico, tata di Romulo aki, Ku su nos tur ta prop den un un auto ke tin ku yama paka parka parka ku nan mester drei asina aki drei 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 pa start anto nos manera un ariba otro ami sinta ku tres kuatro mucha den mi skochi nos ta bai te na faro pa bai skonde aya na faro tabatin un kas aya nos ta keda drumi kome tur kos. Ku e chikitunan. Na februari 1942, submarino aleman a ataká diferente barku dilanti Aruba, Pedernales, Oranjestad, Arkansas, Tia Juana, mas na kosta. Esei ta e historia tristu ku mi tin pasobra ku na Aruba nan no por a haña nada, no tabatin nada, no tatin. Anto gobierno a pidi mi tata si e ke bai hasi un biaha na Santo Domingo pa nan trese provision. Anto Siltro Enriquez a pone dos barco na disposicion, Sally y Gaviota, pa nan bai Santo Domingo bai busca provision. Anto gobierno a pidi, nan no por a haña hende pa gaviota. Sally nan a haña hende lihé, pero gaviota no. E ora nan a pidi mi tata pa bai komo kapitan di e barko. Masha trabou nan a pasa pa haña hende marino pa traha ku nan. Anto mi tata a aseptá. Ora ku el a bin kas, mi abuelanan tur ta na yoramentu. Nos ningun no ke p'e bai, pasobra hopi biaha e marino, e submarino ta sali na laira i e ta bombardiá tur kos ke haña. Mi abuelonan a rog'é pa no bai, pa no bai, pero el a bisa ku e ta bai. El a pone ke ta bai. Esei ta buki ku mi ta skirbi. E ta yama Arturo. Arturo. Arturo Fernando. Pasobra ku ya ora ku el a bai nos bou di yoramento ku tur e kos e no tabatin kurashi pa el a despedí di su dos yunan. Nos no wak e ora el a bai. Mi abuelo bai kuné. Nan a keda ku kombersá ku nos den un kamber, entretené nos, pero el a bai. I promé ku el a bai, dos dia promé ku el a bai, el a tuma e renchi di mi mama, su kasamentu, pasobra ya nan tabata separá fe otro. El a traha dos renchi chikitu. El a bisti bisti mi un, bisti mi ruman otro. I bis'el, si mi no regresá, esaki ta un rekuerdo. E dos renchinan ta paresé den mi buki, pasobra mi tin nan. I ya, el a bai bou di yoramentu nos tur i tur, pero nunka mas nos no a tende nada. Paso mañan ku nan mester a regresá, nada, ningun notisia. A keda asina, a keda asina masha aña. Cuanto hende na tur ta tin na bordo? Y e ta na bordo anto ta. E tabatin cocinero, ta varios e ta tin el a haña nan a haña mar varios marino. E e buki nos a haña sa kico pasa door di un escritor di guera Mi ta kere ku ta hulandes. Jos Rosenburg. Sí. E a skibi kiko a pasa dor di dje, ma haña sa kiko pasa ku e barku. Tambe lesa e buki di Jos, anto e ta splika ku ta masha tiki boneriano òf arubiano a muri debí na guera keme riba laman. E tripulantenan ei tabata e un di e pokonan. Dor di su buki, dor di su buki nos a haña sa kiko a pasa ku gaviota, pasobra nos niun un tabata sa nada, nada. Pero mi sa ku si e ta pone den e buki, e buki De Antillen in de Tweede Wereldoorlog e yama, mi sa ku ta pone den ku Ta ta probá ku ta supmarino a atak'é òf ta simplemente el a sink òf algu asina aki? No. Parse ku ora ku E submarino ataká Sally, ku ta di promé ku tabata bien dilanti. Gaviota kaminda mi tata tabata tabata skondí tras di otro bapor brasileño. Pero ora e nan a tir'é, nan a wak ku ta otro kos, ku ta Brasil, ku nan no mester ta ka. Anto e barko a move bai. Anto e barko a move, e chikito ku ta esun ka mi tata tabata den a Nan a mir'el e ora nan a tir'é. E submarino aleman mes a tir'é. Nunka no haya nan kurpa ni nada. Nada, nos un haya sa nada. Kon si lo a kai duru den famia, no? Si, esei dor di e skritor aki, Rosenberg, mi tin su buki, pasobra el a bin aki na Aruba, el a duna un charla, pero ègt mi no ta tin e kurashi. M'a cumpra su buki tur cos, pero mi no mi no por enfrente. Ta bon cu el a trece claridad. Por ta sa lo menos kico a a sucede. Con a sigui despues e ora ey? Ke men un of el a na haña reconocimento postumo ke men riba e monumento di guera na nomber ta aparece? Si, e ta aparece na aki na tur si tur cuatro di mei nos tin cu bay yanan pasobra el aparece. I. Jacobo ta tin ta dies, diestres, dieskuater, ki aña, ki aña el a pasa? Diesnuebe kuarenta i. Kuarenta i dos. Kuarenta i dos. Sí. Den tempu ku e e submarinonan tabata mas aktivo. Sí. 42 ku kuarenta i. Pasobra nan tabata ataká na na lago aki i ta tempu ku e e bòm a keda tambe na Eagle Beach un di kaminda ne. Pero. Nunca nos, mi mi abuelo tabata bai tur ora bai puntra si nan tin noticia, kico kico, nunca nos un tende nada, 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 te hasta cu mi abuelo a perde su sinti, el a bira dement, el a fayece tambe. Consecuencia di e di e hecho ey. Cu e e yu no ta bin bek y nos no sa nada, nada. Difícil berdad cu bo biba den den un situacion asina. Sí, asina cu ya e e ta dor di e manera aki nos a haña sa kico pasa. Pasobra e ta scribi den su buki loke a pasa ke ba e otro barco move anto e nan a mira e e chikito ei tras. Mi kere cu e loke a pasa ei A keda persegui boso famia hopi, sufri hopi. Sí, claro, claro pasobra ya, bueno pero, pero fe cuminsamentu nos no tabata ke pa el a bai pasobra ya cada barco cu sali ya nan ta bombardia, nan ta tira cu tur e cos, e grandinan mes, corda chos chikitonan, pero. Arturo a bisa ke ta bai, el a bai. Òf ta muestra di kurashi. I si bo mira bon, el a keda rekonosé komo un héroe. El a bisa ku su gobierno a pidiel i e ta bai. I manera nos ta bisa, ya tabata su destino. El a bai. El e tabata kere bai, el a bai. I m'a bolbe bisa, Den tur famia tin un Arturo. Tur famia aki na Aruba tin un Arturo, pero nan no sa pakiko nan tin e nomber. Anto e ora m'a bai skibi e buki pa nan sa ta pakiko nan tin e Arturo. Pakiko nan nan ta karga e Arturo den e famia. Un storia hopi doloroso pero hopi tragico. Si, ta berdad. Ya bo ta e ta keda imprenta den bo pa semper no. Mas cos cu interesante cu Jacob a pasa den den bida? Esaki ta e tragedia di mas grandi. Esaki ta esun di mas grandi, ya. Bida a sigui, Jacob a yega un edat respetá, un ta wega di 95. Kiko a kiko Jacob a hasi kome pa yega? Of no come tambe pa yega e edat ei. Paso semper hendenan ku ta wak e programa ta bisa mi puntra e hendenan ku ta yega edat alto dikon nan a yega edat alto, kiko nan a come, kon nan a biba. Wel, normal, ma come bon semper. Mi no ta den cuenta di bai come pastechi cu coca cola, mi ta gusta mi berduranan, mi carne. Ya. Keda bon, anto keda bon bij no. Bon memoria. Danki Dios, danki Dios. Danki Dios. Ya. Mi tin mi problemanan pasobra m'a kai kibra mi heup ke kos pero mi ta bringa. Bida ta sigui. Si, e bida ta sigui i mi ta bringa. Kon bo ta kere di por yega shen aña? Ta aki sinku aña, falta masha. Mi no sa, ta esun allá ariba so sa cuanto ta bay duna mi. Pero mi ta hopi gradicido si, pasobra mi yunan, mi nietonan, mi bisnietonan, tur, tur, mi tin nan tur rond di mi. Cuanto yu? Dos, tres? Mi tin cuatro. Tin uno kinan toch? Cuatro. Esei ta un di mas chikitonan. Pero un bisa mi kisei ta nieto. No, yu, mi yu, mi yu. Di dje mi tin tres, tres nieto. Tin bisanieto tambe? Su, tataranieto tambe. Tin tataranieto tambe. Como ta mustra mi un hende felis, contento toch cu. No, si. Ami si ta felis, mi ta contento. Tur ta Mi tin dia ku mi por halanta mi pia di doló, pero e ta pasa, e ta pasa. Tin un primo tambe ku ta bon den e tipo di kos ei. Ah, si. Mi mi tin e primo, e Romulito. Mi ta kombersá ku e primo aki tambe den e programa. Esaki ta e programa Herencia, televidente.